Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ nde dí ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudí musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bonu ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malá ólàŋga ó myěŋgé má David ebwéa na mwǎnɛ́ na mílalo na mwembá múlóndɛ́ ɗôm ná di maláŋga dí lɔ́ŋge ɗaŋgwanɛ́ bísɔ́ á mutátedi. Ɗaŋgwanɛ́ bísɔ́ á mutátedi, wúma ɓewúdu wúma madíɓá, Tata bísɔ́ mwɛ́nɛ́ ntɔ mwítítí, disimɛndɛ́ pímbéya. Disima pímbéya wa wéŋgéyá, disima pímbéya wa wéŋgéyá, tom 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 tom, disimɛndɛ́ pímbéya. Wa wéŋginyá ndé bísɔ́ dí ɓɔ́bí, embɛ́ bísɔ́ á tɛ́tɛ́ nósúkan, nde tɔ mɔ́ nyású ó mun músɔŋgí, asimɛndɛ́ pímbéya. Disima pímbéya wa wéŋgéyá, disima pímbéya wa wéŋgéyá, disima pímbéya wa wéŋgéyá, disimɛndɛ́ pímbéya. Ye nde elɔ́ŋgi na njakó á njiɓa muléma di maɓwanyɔ́ŋgí ná ó ɗaŋgwanɛ́ bisɔ́. Di maɓolá wá mamásū ɗaŋgwanɛ́ bisɔ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Mwengi mwa David ebwéa na mwánɛ́ na mílalo mwembá múlóndɛ́ ɗôm ó tên é tilá ɓɛɛ ná léyɛ́mbá ó ɓola jěmea lɔ́ŋgɔ eɓánjá wandé wee lóɓa lâm. Mudí mɔ́ŋgɔ̄ má ɓwǎm̀ mú díɛlɛ mbá ó ŋgeá nitɛ́ŋgɛn. Amen. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ ɓên ɓetɛ́mɛ́dí tɔ mún mwembá mú matɛ́sɛ́ ndé bisɔ́ ó byala ɓéná mulɔ́ŋgɛ́ ŋgoso á ɓolánɛnɔ́ ó kwálisanɛ lá lóɓa. Léyɛ́mbá ó ɓola jémea lɔ́ŋgɔ. Eɓánjá wandé wee lóɓa lâm. Aɓándolo ó Kristo. Ɓên byala ɓé ndé muká, ɓé ndé njakó. Nde njakó ńtɛ́ŋgɛ́nɛ́ ɓɛ̂ nyɔ́ŋgɔ̄ nyá wǎ na nyá mpɛ́ ó ɓosó ɓá dí lóɓa léná mɔ́ ndá wekí bisɔ́. Léyɛ́mbá. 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 Aɓanjá mɔ́ nú ɗoŋgámɛ́n ó léyɛɛ́ owá tɔ mbá ónyólá mambo má tetɛ́ e mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́. Já jóŋgwanɛlɛɛ́ lású léná dí tútɛ́lɛ́ bisɔ́ ná dí súwanɛlɛɛ́ nde muléda mbálɛ e ndé tetɛ́. Nyánika ndé mulɔ́ŋgɛ́ ŋgoso é nɔ́ kwálisanɛ mɔ́ léyɛ́mbá. Jánda lá muka. Ndé ná ó ɓwé nyɔŋgi ó ɓola jémea lá tetɛ́ yá pula ná ó bíedi jémea. Nde yá pula pɛ́ na obísɔ tɛ́ mɔ́ ó ɓolá pɛ́ níka ná tɛ́tɛ́. Nyana jǐta lá ŋgedi aná ɓá lóɓa tɔ ɓabupedi ɓɔ́ ya pɔyɛ́ ɓaɓɔ́ ná ɓá bíe njé jémea lá lóɓa ndé dí wɛ́lɛ́ ɓɛ́ ó mbasan. Léyɛ́mbá ó ɓola jémea lɔ́ŋgɔ. Ndé mú muká ɓɛ̂n pɛ́ nínɛ́ mbútan ná na í ɗoŋgamɛn ndé na bí mwěnyá mwá ɓola jémea lɔ́ŋgɔ léyɛ́mbá. Ŋga ónyólá ɓɔɓɔ lâm, ŋga ónyólá sí jóa lâm léyɛ́mbá. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓole ná mún muká mú ɓɛ́ mɔ́ŋgɔ mwá wa mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá áō, ónyólá ɓôn mbúnyá ɓá wɛ́ŋgɛ̄ na abísɛ ó wána mbá jémea láō nde na diɓáisɛ mɔ́ na ewíyɛ́ na a léyɛ bisɔ́ ó ɓola jémea láō O dina la Kristo Yesu. Amen. Loba la ndedi na la djongisɛ lasu. Masoma matengenwa onyola yene ya la muyao. Monde di matimbaneno owa leye biso o bola jeme alongo. Leye biso bolea o bola jeme bolea olondise jeme alongo o nin ponda tobo tobo oweni mbunga wase na nyamdiyo benano bawele o pamblane biso leye biso o bola jeme alongo. Leye biso bolea bola jeme alongo asangu na di wele otombwane o matanga masu leye biso o bola jeme alongo. Bise mangea obate biso nginya wongwane pe biso o je katonje ema pule potise biso na jeme alongo. Ikusa na bana banyue bamsoloki babeboa ba maboe ombwe ya babo ombwe ya ndambi ya te ate wombwe ye pe ekombwango nde buka na nika esele na mwimba mongo muwelebe mongo bana bongo babiye usosme owa na osuele babo o bola jemea longo ebanja otende bonambwa subo masobeno o dina la Yesu Kristo. Amen.